हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज मैं आप सभी को व्याकरण किसे कहते हैं, वह समझाने जा रहा हूँ। व्याकरण, जिसे हम संक्षेप में समझेंगे। व्याकरण की सहायता से हमें भाषा के शुद्ध रूप की जानकारी मिलती है। व्याकरण की सहायता से हमें भाषा के शुद्ध रूप की जानकारी मिलती है। Rimchaksoa ripengrang, da·alde vyakaranara maiko minga Hindichi, uko na·simangna aganatgen. Ian an·ching Garo ba English-chide grammar ine agana, aro grammar-ni a·selsa an·chingara language-ni pure definition-ko ma·sina gita man·a mo. Iako an·ching Hindichi vyakaran ine agana mo. Da·o changsatai anga mingatana vyakaranni definition-ko Hindichi ne. व्याकरण की सहायता से हमें भाषा के शुद्ध रूप की जानकारी मिलती है। Dakeming, uni ja·mano bhasha mo, maiko bhasha minga ukoba anga talatgen. Bhasha, ian an·chingde language ine agana, English-chide. Dakeming bhasha-ra minggni types donga mo. Bhasha-ko anga Hindichi aganchenggen, da·ode bhasha-ra maia mo. भाषा, अपने भावों या विचारों का आदान प्रदान करना भाषा कहलाता है। अपने भावों व विचारों का आदान प्रदान करना भाषा कहलाता है। भाषा के दो रूप होते हैं, पहला मौखिक, दूसरा लिखित। An·tangni chanchiako agana ba see jote mesokako language ine aganana ne. Uan language-niara two types dongana. Ge·sara ku·sikchi aganani, ge·sara see jote aganani mo. Da·ode moukhik bhasha maiko minga, uko anga aganatskana. मौखिक भाषा, जब हम बोलकर अपने भाव प्रकट करते हैं और सुनकर दूसरों के भाव जानते हैं mo. जब हम बोलकर अपने भाव प्रकट करते हैं और सुनकर दूसरों के भाव जानते हैं। Jensalo an·chingara agane an·tangni chanchiako manderangna mesoka ba manderangni aganako an·chingara ma·sina man·a mo, uko moukhik bhasha ine agana. Hindichi ian, जब हम बोलकर अपने भाव प्रकट करते हैं और सुनकर दूसरों के भाव जानते हैं, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। Da·ode gnigipara likhit bhasha. Likhit bhasha ine aganon see jote jakkalgipa language-ko mo. Uko an·chingara likhit bhasha ine agana. Da·ode Hindichi knangbo, maiba nanggen. जब हम अपनी भावों या विचारों को लिखकर प्रकट करते हैं और दूसरों के भावों या विचारों को पढ़कर समझते हैं। जब हम अपनी भावों या विचारों को लिखकर प्रकट करते हैं और दूसरों के भावों या विचारों को पढ़कर समझते हैं। Jensalo an·chingara an·tangni chanchiako seeming mesoka aro manderangni sea jotako nieming an·chingara bisongni chanchiako ma·sia mo. Uko likhit bhasha ine agana. Da·ode ia bhashaon an·chingara matribhashaba dongtaia. Matribhasha ine aganon mother tongue mo. Da·ode mother tongue-ara maia an·ching sakantian uia, indiba Hindichi mitam ma·sijanaba ong·a chanchie mo. Da·ode anga aganatna, हम परिवार में माता पिता के साथ बचपन से जिस भाषा का प्रयोग करते हैं, वह हमारी मातृभाषा कहलाती है। जब हम परिवार में माता पिता के साथ बचपन से जिस भाषा का प्रयोग करते हैं, वह हमारी मातृभाषा कहलाती है। An·chingara nokdango ma·a-pani agangipa katta ku·sikko jakkalaba mo, ua ku·sikan an·chingni matribhasha ba mother tongue ong·ana. Da·ode rashtrabhasha. Rashtrabhasha ine agano an·chingan national language mo. Da·ode national language-ara maia? देश के अधिकांश भाग में बोली जाने वाली भाषा राष्ट्रभाषा होती है। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है। देश के अधिकांश भाग में बोली जाने वाली भाषा राष्ट्रभाषा होती है। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है। An·chingni songo bang·a biaprangon agangipa katta ku·sikko rashtrabhasha ine agana ba national language ine agana, aro Hindiara an·chingni national language ong·a ne. Da·ode ini ja·mano rajbhasha ineba dongkuenga. Da·ode rajbhasha-ra maia, ukoba anga na·simangna talatgen. देश में कार्यालयों में जिस भाषा में कामकाज होता है, उसे राजभाषा कहते हैं। हिंदी हमारी राजभाषा है। देश में कार्यालयों में जिस भाषा में कामकाज होता है, उसे राजभाषा कहते हैं। हिंदी हमारी राजभाषा है। An·chingni songo, office-rango jakkalgipa katta ku·sikkon mai mingana, rajbhasha ine minga, official language mo. Hindiara an·chingni official language na. Da·ode lipi. Maiko lipi minga an·ching ma·sigen. Da·ode Braille lipi ineba darangan knamo. Indiba Hindini lipiara maia, uko anga da·o na·songna talatgen da·o ne. भाषा को लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। Language-ko seani technique-ko, system-ko lipi minga. Devanagari Hindi लिपि की और देवनागरी लिपि हिंदी की लिपि है। Aro Devanagari-ara Hindini lipi ong·ana. Da·ode inon, ianon dongkenga ua boli ingipa mo. Boliara maia? आम बोलचाल की भाषा जो किसी स्थान विशेष में बोली जाती है, उसे बोली कहते हैं। An·chingni ramram samram aganaigipa katta ba katta ku·sik mo, language, jekon an·chingara dingtang dingtang biapo jakkala, jekai an·ching A·chikrangde Garo Hills-o Garo ku·sikko jakkala mo, ian an·chingni bolina. Dakeming, हिंदी की कई बोलियाँ हैं। Hindinira bang·a maban, maikai agangen, language donga. Jekai khari boli ine agana, rakgipa Hindini aganani ua pure Hindi. Awadhi, jekon UP Biharni manderang jakkala, uan dakgipa Hindi. Haryanvi aro Haryanani manderangba ua bisongni jakkalgipade Hindi mix ong·ana mo, ukoba Hindi ine agana, aro Bhojpuri, Bhojpurirangba Hindi gitan agana mo, ua dakgipako boli ine agana ne. Da·ode, ian grammar-ni part ong·a. Da·alde anga see mesokatjaha definition-rangko, uan katta ku·sikchisan aganataijok mo. Na·simang namnika ong·ode, channel-ko subscribe ka·atbo, anga man·a dipet Hindini grammar-ko na·simangna talatna gita joton ka·enga. Uandake angni channel-de da·o dipet chonaenga, maina anga YouTube-oba gitalsa. Inditana mabakuja, ru·utkuja, antisa antini, ba anti gittamrang ong·gnokon mo, na·simang dakchakatbo angni channel-koba. Aro anga sak 50 ong·jokode live stream dakgen. Da·o dipet anga live stream dakna subscriber-ba ching·kuja. Sak 50-an dakkuja. Uni gimin na·simangni dakchakako nangenga. Na·simang angni channel-ko nia ong·ode dakchakatbo mo. Sakantikon mitela.